Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны борды ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Улосчиосмылы выль сям-юрттэт сётоз санавиация. Солэн ужез дугдытэмын вал инвожо пумын. Могӟет кылдӥз авиакомпаниен сэрен. Кун Кенеш бюджетэ 9,5 миллиард манет тыр ватсанъёс юнматӥз. Озьы коньдэтлэн табышъёсыз нырысьсэ 100 миллиард манетэз ортчизы. Сарапул ёросын 21 школа пӧлысь тямысаз удмурт кылэз кружок счётын дышето. Тужгес но кема куать ар ӵоже ни Сигаево черкогуртын. Нош Пичи Пургаын акробатикаез азинто. Быдэс элькунын та секциын гинэ пиналъёслэсь та спорт амалъя быгатонлыкъёссэс усьто. Удмуртиын улӥсьёслы нош ик эмъюрттэт сётэ санавиация. Солэн ужез дугдытэмын вал инвожо пумын. Могӟет кылдӥз авиакомпаниен сэрен, соин огкылэз уретоно луиз. Пӧсьтолэзе но гудырикошконэ секыт висисьёсты автомашинаен элькун больницае вайылӥзы. Но та нуналъёсы мукет авиакомпаниен огкыл кутэмын вал. Солы луыса, 1-тӥ куарусёнысен санавиация выльысь ужаны кутскиз. Дорамы ужаны кутскем вертолёт Ансат нимаське, со Казаньын лэсьтэмын. Техника ар ӵоже гинэ ужа, ӝутскыны быгатэ вить иськемозь. Но сыӵе ӝуждалаен уг лоба, пациентъёс пӧртэмесь луо. Кулэезлэсь вылӥе ӝутскем соку ик вирзӥбет вылын шӧдӥське. Но 100 процентлы уже куто вертолётлэсь ӝоглыксэ, со час куспын 270 иськемез ортчыны быгатэ. Уго висисьлэсь улонзэ утёнын котькуд секунд дуно. Озьы, кылсярысь, Можгаысь висисез санавиация 25 минут куспын больницаозь вуттӥз. Азьвыл сямен ик вертолёт но пилотъёс дежурствозэс нуозы Пироговоын, ужалозы уен-нуналэн. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс элькунлэн та арлы бюджетаз 9,5 миллиард манет тыр ватсанъёс юнматӥзы. Озьы элькун коньдэтлэн табышъёсыз нырысьсэ 100 миллиард манетлэсь ортчизы. Кызьы но малы кутӥськоз ватсаса вуэм уксё, вералоз Светлана Пикулева. Ар кутсконысен элькунлэн коньдэтаз кӧня ке пол воштонъёс пыртазы ини. Котьку ик сое йылэтон пала. Озьы бюджетлэн табышъёсыз 76,5 миллиард манетысь 104 миллиардозь вуизы. Таяз радэ палэнысь вуэм юрттэт но шаермылэн вытъёсъя табышъёсыз но будӥзы. Лыктӥз дополнительная поддержка федеральный бюджетысь, озьы ик чакласьком, что умойгес ужаны кутскиз промышленность, и дополнительно лыктоз уксё бюджетэ, и сократить каримы, шуом, затраты со ик по обслуживанию государственного долга практически 100 миллионлы. И ваньмыз сое ӵошен ватсаса, 9 миллиард дополнительно уксё бюджетын кылдэ. Ватсаса вуэм уксёлэн ог ӝыныез мыноз уждун но пособиос тырыны. Юрттэт йылэтӥськоз гурт интывылъёсты азинтонъя ужрадъёслы, сюресъёсты тупатъяны. Ог 300 миллион манет ватсаськоз коронавирусэн нюръяськонлы. Соин ӵош туннэ сессиын нош ик выт тыронъя капчиятонъёс кылдытэмын. Таяз радэ гуртъёсын ужась ужбергатӥсьёслы. Соос понна вытъёслэн ставкаоссы куинь поллы пичиятэмын. 21-тӥ, 22-тӥ арын усэнъя тырозы 2 процент, кудъёсыз ужало система доходы, и 5 процент, кудъёсыз ужало доходы минус расходы. Но со ваньмызлы ӧвӧл, со только со предпринимательёслы, кудъёсыз ужало населённый пунктъёсын, кытын до 5000 жителей. Таӵе капчиятонъёсты тупатоно 15 сюрсозь улӥсен гуртъёсын но, ӵектӥз Павел Чушьялов. Соку соос улэ ёрос центръёсысь но вузкаронъёс сюрозы. Нош асьсэлы гуртоослы юрттэт сётыны курыса, Удмуртиысь депутатъёс Россия кивалтэтлэн тӧроезлы вазиськизы. Кӧс но пӧсь гужемен шаерамы ю-тысен секыт югдур кылдӥз. Сое тырмыт люканы ӧз быгатэ, палэнысь басьтыны туж дуно. 15 но, 16 но, 17 но манет верало, но тулыспал со 20 манетэ ӝутскоз, шуо, насколько со зэм ум тодӥ ке. Соин ик али лыдъяськом, пертчиськом, лыдъяськом, кӧня уз окмы, соин ик дасяськоно луоз всё равно басьтыны. Сое басьтыны, ну, всё равно юрттэт кулэ луоз. Озьы но, тазьы но. Со сяна ведь ужпумъёс туж трос на ай. Субсидиос висъям сяна, Кун Кенеш транспорт понна тыронъёсты пичиятыны куре. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмуртиын азьланьтӥське Кун Думае но муниципал округъёсы депутатъёсты быръёнъёслы дасяськон. Куара сётон нуналъёсы участокъёсын 3000 чакласьёс, наблюдательёс ужалозы, 1200 адями мерлыко палатаысь, мукетъёсыз кандидатъёсын но партиосын ӵектэ муртъёс. Ижкарын та нуналъёсы дышетон семинар ортчиз, сое быръёнъёсты эскеронъя мерлыко штаб ортчытӥз. Начиная с сегодняшнего дня работает горячая линия общественного штаба по наблюдению за выборами. Этот номер 8 800 253 19. С 16 сентября, то есть за один день до начала голосования, откроет свои двери общественный штаб по наблюдению за выборами. Он будет работать в Ижевске. В этом общественном штабе будет выведена трансляция с более чем 500 избирательных участков. Тодады вайытом, Кун Думае депутатъёс понна куара сётон куинь нунал ӵоже кыстӥськоз, 17-тӥысен 19-тӥ куарусёнозь. Оглом Удмуртиын 1200 участок ужалоз. Нош кин 17-тӥысен 19-тӥ куарусёнэ улон интыезъя быръён участокъёсы вуылыны уз быгаты, куриськон гожтоно луоз. Соосты комиссиосын 8-тӥ куарусёнысен возьмало. Приём заявлений от избирателей о голосовании по месту нахождения со шуиське. Ну, сейчас адямиос трос ӧвӧл, но кӧня ке луозы. Ну, в основном, кин ужа вахтовым методом, кин командировкае но кошке. Тани полициын ужасьёс, МЧС ужасьёс, кин избирательный участокын со нуналъёсы ужалоз, соос сыӵе заявлениен лыкто. Шаерысь дышетӥсьёслэсь окладъёссэс матысь дыре 10 процентлы будэтозы. Со сярысь Элькунлэн тӧроез просвещения Россиысь министрен пумиськык луиз, ивортӥз. Сергей Кравцов дорамы та нуналъёсы вуылӥз. Ужан радлыказ Ижкарысь сяна пыртэмын вал Воткинскысь дышетон учреждениос но. Отын министр вал выль усьтӥськем IT-кубен тодматскиз. Татын 400 пиналъёс куать аръёсъя тодон-валан люкалозы. Центрез усьтыны «Образование» йӧскалык ӵектосъя 24 миллион манет коньдон висъяськиз. Сергей Кравцов дышетон центрлы вылӥ дунъет сётӥз. Татын ик верамын вал, вуоно арын IT-кубъёс Глазовын но Сарапулын усьтӥськозы. Россия министрез озьы ик тодматӥзы ясли-садлэн ужаменыз. Татын туэ куинь выль юрт ӝутӥзы. Озьы ик арын нылпи садъёсы путёвкаосын черодъёсты быдтыны быгатӥзы. Удмурт кылэн тодматскозы нылпи садын. Таӵе куронэн вазиськизы Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын улӥсьёс. Кружок ужалоз татысь «Родничок» нылпи садын. Вераны кулэ, Сарапул ёросын 21 школа пӧлысь тямысаз удмурт кылэз кружок чотын дышето. Ёрос кивалтӥсьёслэн верамзыя, туэ та лыдпус йылыны кулэ. Малпанзы ёросысь вань дышетсконниосын удмурт кылъя кружокъёс усьтыны. Но уг тырмо анай кылъя ӧнерчиос. Сигаеволы удалтӥз, отын куать ар ӵоже ни покчи классъёсын удмурт кылэз дышето. Кин со кочышки? Котёнок. Оксана Нургалиева 2016-тӥ арысен Сигаевоысь покчи классъёсты дышетэ. Со арысен ик татын удмурт кылъя кружок нуэ. Арысь аре удмурт кылэз дышетыны мылкыд карись пиналъёслэн лыдзы будэ, вера дышетӥсь. Туэ кыкетӥ классын 25 пиналъёс пӧлысь 23-езлэн анай-атайёссы та кружоке гожтӥзы. Дэмлай удмурт кылъя кружок луоз шуыса, но вот ваньмыз гожтӥзы заявление, табере вот пичи-пичи дышетӥськом, гожтӥзы даже соосыз, кудъёсызлэсь вообще ӧй вить. Удмурт кылэз малы ке соос, ну, тужгес дышето, кыӵе ке, вот валаны уг быгатӥськы, потому что англи кылэз мон тоже ачим нуисько, но вот удмурт кылъёсты соос дышето капчигес, кыӵе ке, этот интересэз, мар-а, соослэн кыӵе ке вот бадӟымгес пӧрме. Удмурт кылэн тунсыкъяськон дышетӥсьлэн тыршемез но, верало татын ужасьёс. Пиналъёс урокын шудон сямен удмурт кылэн тодматско. Кырӟанъёс но кылбуръёс дышето, соосын пӧртэм вожвылъяськонэ пырисько. Кӧня мон тонэ возьмай, сиськыны нуназезэ, тышкаське огъя пай миказэ. С 2016 года Оксана Анатольевна ведёт кружок удмуртского языка, в котором прививает любовь детей к родной культуре, традициям, обычаям. Это очень важно. Её дети добиваются высоких результатов. В районном конкурсе «Родной язык, тебя я берегу» ребята занимают призовые места ежегодно. Анай-атайёс но дышетӥсьлэсь тыршемзэ шӧдо, дунъяло. Туэ соос удмурт дэремъёс но нылпиоссылы асьсэос вуризы. Это язык наш родный. И его должны учить, ну, чтобы, например, мы куда-нибудь пришли, а там кто-нибудь говорит по-удмуртски, и мы скажем, И он что-то нам задаст по-удмуртски, а мы скажем по-удмуртски. Оксана Нургалиева туэ Сигаевоысь нылпи садын но удмурт кылъя кружок нуыны басьтӥськиз, ӵектӥзы анай-атайёс ик. Коньывуон толэзе ини кык группаын, отын 5–6 аресъем быдэн 12 пиналъёс, арнялы одӥг пол удмурт кылъя кружок радъяськоз. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 40 миллион манет висъямын луоз шаерын улӥсьёслы чагыр эстӥськонэз юрттэ пыртыны. Но элькун кивалтэтын валэктом: таӵе юрттэт нимаз улӥсьёслы гинэ чакламын. Тодады вайытом, та вакыт музъем кесэг дорозь газ кыскон кун чотын радъяське. Нош корка дорозь вуттон но со пушкы пыртон уж юртъер кузёослэн ужзы. Но со тросэзлы вормонтэм луэ. Соин элькун кивалтэтэн юрттэт чакламын. Бюджет удысын, кун но муниципал предприятиосын, гурт возёсъёсын ужасьёс, озьы ик трос пинал будэтӥсь но егит семьяос капчиятэм займ басьтыны быгатозы. Со понна бюджетысь 40 миллион манет висъямын луоз. Юрттэтлы вазиськоно интыосысь администрациосы. Нош гуртлэн арез улсын выльдыны чаклам сюресъёс вылын ужъёс 70 процентлы йылпумъяськемын ни. Оглом тупатыны кулэ 30 объектъёсты, со 64 иськем луэ. Вераны кулэ, гуртлэн арез проектэ пырем сюресъёс гурт возёсъёс, мерлыко юртъёс дорозь вутто. Озьы ик та списоке пыртэмын школа маршрутъёс но. Туннэлы ужъёс йылпумъяськемын ни Алнаш, Вавож, Дэбес, Кез, Сарапул но Юкаменск ёросъёсын. Выльдэм сюресъёслы луыса, табере шугъяськонъёстэк вуыны луэ 15 гурт возёсъёс дорозь. Но вераны кулэ, куд-ог объектъёсын ужъёс быдӟалазэ чакласа кык арлы люкемын, соос вуоно арын йылпумъяськозы. Нош Сарапул ёросын «Тол спорт гурт» элькун шудонъёслы дасясько ни. Сигаевоын ӵапак отын ортчоз 28-тӥез гурт тол олимпиада, выль лыжероллер трасса лэсьто. Лэсьтӥськом лыжероллерный трасса, кругез соос 600 метр, кулэ вал, конечно, лыжный база, тол шудонъёслы лыжный трасса выльзэ лэсьтомы, со луоз чуть-чуть секытгес бызьылыны, всё-таки отын бадӟым спортсменъёс, спускез но мед луоз, подъёмез но мед луоз, и паськытэз но мед луоз. Пока трасса шедьтӥм ни, сейчас времямы вань али, утялтом, ваньзэ лэсьтом. Нош та дыре ужъёс мыно лыжероллер трасса вылын. 600 метр кузьдалаем сюресэз асфальтэн шобыртозы на. Бордаз югдытыны тылъюбоос пуктозы. Озьы ӵошатсконъёсты но тренировкаосты татын котькыӵе дыръя радъяны луоз. Вань лэсьтӥськон ужъёсты йылпумъялозы Выль арозь. Тодады вайытом, 2016-тӥ арын Сигаевоын гужем элькун шудонъёс ортчизы. Табере татын тол гурт олимпиада радъяськоз. 28-тӥоссэ тол спорт элькун шудонъёсты тулыспал толэзе ортчытыны чакламын. Нош Пичи Пургаын акробатикаез азинто. Быдэс элькунын та одӥг гинэ секция, кытын пиналъёс та спорт амалъя быгатонлыкъёссэс усьтыны быгато. Соин но ёрос центрысь спорт школае мыло-кыдо вуо нылъёс но, пиос но. Синъёс но кышкало, нош соос мыняло. Та нылъёс акробатика секцие покчи классъёсысен ветлыны кутскизы. Со бӧрсьы ик одӥг нуналзэ но ӧз жалялэ, ог-огмес кылъёстэк но валаськом ни, шуо, но керетонъёс пото ик. Ругают. Ну, потому что мы переедаем много иногда. Ну, например, когда у кого-то праздники, всякие тортики кушаем там. Да, мы ругаем девочек, когда они, ну, переедят. Тяжело держать. Туэ та пиналъёс борды итӥськиз Иван Баграшов но. Кӧня ке дыр ортчыса, со но та нылъёс сямен ик тодоз, мар со бланш, пируэт, рондата. Нош али пияш уг ваты, солы секыт. Мынам потэ луэм вал акробат. Жадисько но, но мыным кельше. Сальто мынам туж зол потэ дышетскем карыны. Пичи Пурга спорт школаын акробатика секциез Екатерина Соловьёва нуэ. Со ачиз но пичи дырысеныз та спорт амалэн тунсыкъяськиз, дышетскиз, спортъя мастере кандидат луиз. Ӵапак та кышномуртлы луыса, Удмуртиын ог 10 ар талэсь азьло кылдӥз нырысетӥез та вакытлы акробатика секция. Нош со спорт пиналъёслы но, тренерлы но ӵошатсконъёсын вормонъёс, разрядъёслы сётыны луонлыкъёс кулэ. Соос быдэс шаерамы огназы бере, ӵошатсконъёсы потало бускель улосъёсы. Детям нужны старты. Когда выступают дети часто, им гораздо проще уже потом, они уже не так волнуются показать всё то, чему мы учились. Потому что мы учимся тут целый год сидим, а выступаем 2 минуты. Екатерина Соловьёваен будэтэм нылъёс пӧлысь куд-огез вылӥ дышетсконниосын, спортъя факультетъёсын али дышетско. Соин дышетӥсь оске, оло, соос быръёзы акробатика амалэз, но Удмуртиын со паськыт вӧлмоз. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Инву. Тазьы нимаськыны быгатоз Ижкарысь 50 метръем бассейн. Выль спорт огъетлэн нимызъя вераськизы мерлыко кенешлэн пумиськоназ. Со паськытатыса ортчиз. Кенешонэ пыриськизы уянъя федерацилэн кивалтӥсьёсыз, тодмо спортсменъёс но Удмурт кенеш ассоциацилэн ёзчиосыз. Озьы кенешемын вал 50 метръем бассейнэз инву ниманы. Тодады вайто, Ижкарын бассейнэз лэсьтыны тямыс ар талэсь азьло кутскизы. Сое усьтыны чакламын арня пумын. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.